Comintzat dae Santu Juanne su contu, Santu Juanne, Lassanis, sa pianura chi b'est Istelai, totu cussa zona, sa campagna dae Bitzi a Nule Benitzutzu. E comintzat chin custos colores chiaros, birdes, azzurros, colori sereni della pianura. Dae Lassanis, dae campos ispèrdidos, a mirare sas pretas de su monte, supra 'e sa tumba antica de Nurai. Mi naraian chi nachi fit sa tumba de Nurai custu cùcuru biancu. In camineras biancas de carchinas. Camineras biancas de carchinas. Abbaidade sos cuadros bois cando deo so mannu. Est istadu unu pagheddu su centru e gai bos inturnadas e giradas sa cara. In camineras biancas de carchinas. Calcare. A mie mi daiat sa sensatzione de sa carchina. Tupas brujadas. Postas in umbrinas, palassole. Caminos de bannitos carbonajos. Ghettan a sas puntas astragadas, sas puntas astragadas, biancas. Puntas lontanas dae bentos tempestadas, pre proet abba salita de nive e de vapore. Abetate sempre su cuadru. Ube colat Ruvanne sa gana su pastore, da ue essit sa cresta de Nurai. Su sole paret chi non bessat mai, colori grigi, colori scuri. Tinghende de nieddu e de biaitu, tinghende de nieddu e de biaitu. Làcanas de òmines bannitu. Terras ortulatas dae s'aratzu, sas terras aradas, chi si podent bìdere inoghe. Sa preta bianca, sa preta bianca, preta bianca est una 'iddedda in sa in sa preta tra Bitzi e Tzortè. Sa preta bianca in su chelu brujadu, su chelu brujadu, il cielo scuro, dae fumos e focos lontanos. Non che ghetamus fintzas a sos pranos, sos pranos de pianure, In terras de rocas rujas e leorminos, terras de rocas rujas leorminios, argilla, terre argillose, che semus colados in una padure argillosa, da ube s'idet unu rivu e unu chelu, netu e craru, isterritu che velu, steso come un velo, chiaro, trasparente. In s'arvurinu, all'alba, in s'arvurinu s'allughet unu faru, il sole sembrava un faro, supra 'e sa preta ruja de una cava, pariat una cava, una falesia. Làcanas pro cantu 'ides sa cara, làcanas pro cantu 'ides sa cara, abbaidade sos cuadros, cioè orizzonti sperduti, orizzonti infiniti. Umos e prùere, umos e prùere, voliados dae su bentu, umos e prùere voliados dae su bentu. Unu chelu biaitu de coetes luchentes, essimus dae su monte, lasciamo la montagna, allughendesi sos ocros e sa mente. Quando si esce dalla montagna c'è un mondo che si accende, di colori. Ed ecco qua questo quadro che rappresenta l'esplosione cromatica, il colore. E giriamo il capitolo e arriviamo verso la pianura. Arrivamus a su pranu. Sos campos si tinghen de terra caente, de terra caente, color marrone, rosso, beige, su chelu de biancu e de biaitu. Sa pupa bianca nos essit dae s'aitu, ho visto una figura bianca che camminava, mi sembrava un fantasma. Sa pupa bianca nos essit dae s'aitu, s'aitu est s'àinu, però una licenza poetica mi fa cambiare l'accento e diventa s'aitu. Preta o umbra de contos de mortos, mi pariat unu contu de mortos, una figura bianca, un fantasma. Sa luna si nche 'idet sos ogros. Sa luna si nche 'idet sos ogros, colata dae pacu in caminera, come se fosse passata in un sentiero, mi sembrava che stesse passando la luna. Su Mammutzone Mammutzone s'arricat in carrera e a cuile arribamus a su sero, al tramonto. Colori del tramonto, arribamus a la domo fit su cuile. E a cuile arribamus a su sero. E finit sa trurvera de sa pintura, e finisce il viaggio della pittura, comintzata in su monte e finita in sa pranura, e finita in una pianura. E semus arrivados a inue deviamus andare, a su cuile, in Baronia. Finisce nella pianura. È bellissimo questo percorso. Bellu. Poi, como, si b'azis carchi cosa de dimandare, carchi curiositade. Azis cumpresu custu viaggiu, custa caminada? Isse invece de l'iscriere l'at piturada. Piturata e poi l'at tradotta apposta. Piturata, pintata. Bos apo fatu fintzas una fotocopia pro bos la dare, in italianu e in sardu. Bitzichesu, sardu bitzichesu. Poi. E cale classe son custos pitzinneddos? Quinta. Quinta. Quinta, e tando seis già mannos sezis. Quindi, tenazis una carchi dimanda, cherides ischire, una curiositade, bos apo contadu totu cantu. Mancu a sos mannos l'apo contadu totu custa istoria. Ca bia sos mannos paret chi non cumprenden, sos pitzinnos paret chi non cumprenden ma cumprenden prus de sos mannos. Va bene. Questo è il senso. Tando cando apo fatu custu viaggiu no esistian sos cellulares, quindi no istaiamus fotografande. Abbaidamus chin sos ocros e memorizaiamus. Como invece istamus sempre fotografande e non memorizamus niente. Ma no esistian sos cellulares, si no los aiamus usadu. Antzis, carchi cosa chi cherides ischire. Tantu piaghet o cos'est custa? Custa est sa, a sa pittura est comente unu viaggiu. Non servit unu quadru solu a lu ponnere a cucutzare su su contatore, ma podet servire puru a contare unu contu. Basta. Su contu bi podet essere intro de unu quadru solu opuru podet essere unu insieme de quadros, quindi diventat una mostra. Sempre de su matessi tema, unu tema. Bois cando achites unu tema iscrites medas cosas, eppuru su tema, su titulu est unicu, unu. Io como apo finidu. Chite sas dimandas. Si b'at carchi dimanda. Cantu tempus, in cantu tempus l'as fatu custu traballu? Eo custu traballu l'apo fatu in totu s'annu, in totu cust'annu. Semus a giannàriu, l'apo fatu dae freàriu, custu Un'annu. In un'annu l'apo fatu. Però su viàgiu l'apo fatu barant'annos faghet, barant'annos. Mi so ammentadu de custas visiones, de custos fumos, de custos focos, de cuddas crestas de su Monte Lùvula e de sos colores azzurros e caentes de sa Baronia. Va bene? E ite bos podimus cumbidare? Un'arangiada? Una tassa de abba? Poi non se la faghides a nois sas dimandas. Chi te rispondo? Ca poi eo risposta non si nde poto dare. Forza. Va bene, dai, no, no est importante. Petzi una fotocopia, tantu. Poi si non bos bastan, custas sono in cale gatia la distribuire, to. Custu est sardu e tue e custas in italianu.